Fannst ykkur ekki lofgjörn yndisleg? Hérna í Reynisfjöru, hérna fyrir austan, lenda margir útlendingar í vandræðum. Eins og þið vitið. Þeir eru svona bara í meinleysli, svona vaða í fjöruna þess upp í ökla kannski eða eitthvað svoleiðis. Svo kemur bara alda undir aldan og aldan norður eftir öllu Atlantshafinu og pikkar kippir í fæturnar á þeim og þau bara velta koll. Þannig leið mér í lofgjörinu á hann. Hún reis og féll og hún sogaði okkur inn og þannig á að leiða lofgjörð. Halleluja. Mér fannst það rosalega gott. Já. Og ég bara því sem hefur komið fram í dag í lofgjörð. Hver samt áttu veginn? Já, ég hélt það. Bæði lágteksta? Já, ég hélt það. Þetta var lollalegt. Mér myndi það líka að þetta var. Yndislegt lag alveg. Og það sem að Sibba var að nefna, ég geti predika bara nokkra þætti sem komu hérna í dag fram. Sibba nefni fólk sem eru að komast til trúar og fara kannski að syngja og gefa út tónlist sem að hinum kristni sem fyrir eru fíla eða líkar ekki alveg nógu vel við. Það er nefnilega staðreynd að brautryðjendur fortíðarinnar eru oft safnaverðir nútíðarinnar. Náðu þessu? Brautryðjendur fortíðarinnar eru safnaverðir nútíðarinnar. Það nefnir ykkur eitt lítið dæmi þetta, hlustu þetta. Þetta er satt. Ég bjó í mörg ár í Plymouth í Massachusetts, heimabæ Bandaríkjanna svona kallaðir, þar sem að Mayflower skipið kom yfir hafi frá Plymouth í Englandi og fleiri stöðum og þeir voru búin að velkjast í sjónum og var að flýja svona helsi heima fyrir og leita frelsis, ekki síst í trúnni og þeir sigla yfir og fjöldi manna deyr borð í skipinu. Þau verða sjóveik og það er alls konar pestir sem kom upp og þeir nema land og getur mér sér farið ef þið farið til Massachusetts, eitthvað til Boston, keyra aðeins suður með ströndinni, að þá, eða vestur, já, að þá er þar, fara niður á höfn og sjáu þið steinin sem talið að þeir hafi stigið á land þegar eru báturum frá skipinu. Það er búið að byggja það svona smá svona súlu þak núna til þess að menn getur skoðað og menn tellaði fyrir víst að hafi Indíánarnir hreinlega ekki bjargað þeim, þá hefðu þeir ekki lifað af fyrsta veturinn. Svo veikir voru þeir og svo slappi voru þeir þegar þeir komu, þessi landnemar og Indíánarnir gáðum að borða, gáðum korn og kalkún og síðan hefur Thanksgiving verið til staðar. Það var þakkargjörð fyrir það að Guð varðveitti þau í þessu nýja landi. En þetta eru brautryðjendur. Nú vil ég segja ykkur sögu af sama fólki 5 árum seinna. Skráð í fundargerð Plymouth stjórnar. Þar greiddur atkvæði gegn því að búa til veg 5 kílómetra inn í skóginn. Er það náðu? Einhver vildi halda áfram á vestur, plæja, búa til og ryðja og búa til veg. Þeir greiddu atkvæði, við höfum ekkert að gera þangað. Tilbúin deyja til að komast þangað og svo bara stopp. Og þetta er það sem við gerum oft. Við erum tilbúin í allt og svo það gerist það og svo bara stoppum við og ætlum ekki að halda neitt þar. Við erum orðin safnaverðir. Og þetta má náttúrulega ekki gerast. Það má ekki gerast. Eins og ég segi, ég gæti predika þetta allt saman núna, en ég ætla ekki að gera það. Daginn því ég var hjá okkur hérna að tala, þá ræddi ég svolítið lögmál kærleikans og Guð, kærleikans Guð hefði skapað og lögmálið sem hann setti í virkni í himingeimnum öllum væri lögmál kærleikans.
Ímyndið ykkur þá, hugsið ykkur nú, ég ætla ekki að tala þetta, mér bara datt þetta í hug. Hugsið ykkur þá, lögmál Guðs, boðorð hans, flestir kristnir, líta svo á að hérna erum við og til þess að við séum nú hérna almennlega og getum kannski náðu til himna á lokum, þá sé Guð hér á himnum og hann segir, þú mátt ekki gera þetta, þú skalt gera þetta, þetta verður að gera, annars kemst ekki inn í Guðs ríkið. Ef þú hugsið þetta ekki svona, því svona hugsa flestir þetta, hugsið þetta ekki svona, heldur, Guð er búin að skapa allt og lögmál lífsins eru boðorðans. Það það sem þarf til þess að lifa í kærleika. Það til þess að halda kærleikanum gangandi. Þess vegna segir Biblían, trúi ég, kærleikurinn eru uppfyll alls lögmálsins. Með því að lifa í kærleikanum uppfyllur alla þessa þætti og þá ert þú að lifa í því lögmáli sem Guð hefur sett inn í jarðlífið, inn í himingeiminn og það kærleikurinn. Án hans þrífst ekkert og þá líka getur við sagt okkur, hvað þá syndin? Syndin allt sem rífur kærleikan. Synd allt sem rífur kærleikan. Ef að ég líga þér, þá ég að gera rangt vegna þess að rjúfa kærleiksböndin okkar á milli. Ef ég stel frá þér, ef ég myrði þig, í öllu þessum atvökum ég að rjúfa kærleikan. Þannig að ég trúi því að Guð hafi sett þetta allt í festingu og allt bara af stað og lögmál lífsins kærleikurinn og í því felast að við höfum að vera góði hvort annað, elska hvort annað. Og hann sagði, ég tek boðunum sem ég gaf ykkur utanfrá því á þeim tímabili þurftu þau og skrifaði öll á hjartað þitt. Hjartaspjöldin fá ritað allt þetta. Þannig inn í mér hún allt sem ég þarf til að lifa í kærleika. Inn í þér allt sem þú þarf til að lifa í kærleika. Þú þarft ekki að streða utanfrá og inn og segja, ég verð að gera þetta. Nei, hann er búin að skrifa þetta í þig, sæktu þau hér og láttu það flæða. Ok? Það annað lögmál og það það sem ég langar að tala um. Mér datt í hug þegar Stefán vinnur okkar hérna frá Svíþjóð var að tala, held ég síðast nefn var hérna, þá var hann að tala munið eftir tunguna sem stýri á stóru skipi. Mér langar aðeins að tala um það núna, taka það inn í nokkur ritningavers og sjá hvað finnst okkur það að tungan okkar, eða það sem öllum huldur hún getur gert, talað, hluti af lögmáli kærleikans eða vinnur í gegn því. Fyrir mörgum árum las ég bók eftir Yonggi Cho. Yonggi Cho kóruðumaður, hann enn á lífi? Já, hann enn á lífi. Segð þær, sem vita. Allavega, einhver sem veit ekki hvað Yonggi Cho Já, Yonggi Cho stofnaði söfnuð fyrir mörgum árum síðan, áratugum, og sennilega enn stærsti svona einstaki söfnuður í heiminum. Bara 1.000.000 manns eða eitthvað. Þeir stofnuðu nýja kirkjur. Þú veist það ekki, hvað getið mikið 5 mánuðs til að fara? Það bara 150.000 manns. Það bara sendum þau, bara byrjum nýja kirkju. Og þau eru mjög dugleg. Ég las bók eftir hann fekk hringingu frá Kaliforníu, frá vini sínum, skurðlækni, heilaskurðlækni. Og hann sá hringir í hann og mjög spenntur og segir, hann heitir David Yonggi Cho núna, hann breytti nafninu sínu. Veistu það, við erum búin að finna það út í vísindunum, í heilaskurðvísindunum, að talstöðvarnar í heilanum hafa áhrif á það hvað gerist í líkamanum. Með öðrum orðum, ef að þú stöðulega segir, það eru verkir í hnénu á mér, að þá heldur líkaminn að séu verkir í hnénu og þú fer að finna til. Ef þú segir eins og það hnénu á mér heilt, þá vinnur líkaminn í gegn verkjunum og lagar það. Og Yonggi Cho sagði, já, ég vissi þetta. Biblían kenndi mig þetta fyrir löngu síðan. Dauð og líf á tungunum valdi. Og þá kemur spurningin,
Hversu miklu máli skiptir tungan okkar? Já, hún skiptir öllum máli, ég alveg sammála. En af hverju munum við það ekki alltaf? Af hverju leyfum henni stundum að segja það sem við leyfum henni að segja? Ég held að sé að hluta til það sem við heyrðum áðan ráðstefnuna sem framöndur þessa helgi. Við getum ekki einu sinni stjórna sjálfum okkur. Ég meina þið gerir það, en það fullt af fólki sem ekki getur það. Þú veist, fullt af fólki. Þið ráðið alveg við ykkur, ég veit það. En ég meina það bara fullt af fólki sem hefur bara enga stjórn á hugsunni sinni með tungu. Eins og það sé einhver annar sem ákveður og hugsa fyrir þig. Já, ég bara svona. Ok, af hverju ertu svona? Þú búin að temja þér að vera svona. Nei, ég fættist svona. Nei, þú fættist ekki svona. Ég bara svo veikgeði. Ég svo neikvæður. Hættu þá að vera neikvæður. Breyttu því. Ég það ekki. Það ekki hægt. Ok? Ef að tungan okkar, ef að orðin okkar eru hluti af, og ég ætla að sýna ykkur reikningunni, hversu stór hluti af þessu lífslögmáli sem Guð setti í hreyfingu í himmingjunum tungan okkar er. Þið munið örugglega hvernig Guð skapaði. Hann talaði. Svo heimurinn allur byrjar með orðum. Hann byrjar á að tala og eitthvað var til. Lögmálið sem hann setur í funksjón af stað, hreyfingi sem hann setur á stað með orðum sínum. Alveg síðan þá virkar lífið þannig. Þú skapar með orðum þínum. Þú skapar þína tilveru með orðum þínum. Og þá ætla ég að lesa þér og nokkur ritningu sem ég ætla að lesa. Ég lesa fyrst rosalega skrítin vers, finnst mér. Og ég ætla bara að hvetja ykkur til að hlusta vel á þau og þið mig klóri ykkur kollinum alveg eins og við viljið. Mattheus 12. Þetta Jesús sem að tala. Annað hvort tréð gott og ávöxturinn góður eða tréð vont og ávöxturinn vondur. Því að ávöxtunum þekkist tréð. Þetta Mattheus 12 frá 33. Þér nöðrukinn. Já, allt í kærleika. Jesús að tala til fariseiana. Hann að tala til þeirra sem að notuðu orð sín iðulega og reglulega, bæði til að gagnrýna hann, en ekki síður til þess að hreykja sjálfum sér upp, stæra sig, sína hvað þeir kunni í lögmáli Guðs. Þeir notu orðin mjög sterkt og voru þekktir fyrir það. Hann segir bara þér nöðrukinn. Og ef ég hefði sagt þetta við eitthvað, Halldór, hann sko ekki kærleiksníkur, hann bara dóni. Hvernig geti þér sem eruð vondir talað gott? Svo kemur þessi stórkostlega setning. Af gnægð hjartans mælir munnurinn. Góður maður ber gott fram úr góðum sjóði, vondur maður ber vont fram úr vondum sjóði. Ég segi yður, og leistu nú vel, þetta skrýtna versið. Hvert ónýtju orð sem menn mæla, munu þeir verða að svara fyrir á dómstegi. Því að af orðum þínum myndu sýknaður og af orðum þínum myndu sakfelldur. Sleppum svona versum. Þetta óþægilega vers. Það ekki? Sleppum svona bara. Við erum ekki að skilja þetta. Ef ég segi svona bara, þetta svo asnalegt, þá er ég bara dæmdur fyrir það. Hvert ónýtju orð sem kemur. Er það sem að minna?
Ég held ekki. En hann að vísa til áhrifa orðaðina í gegnum lífi og tilveruna allt að þínum aðeins degi. Orð þín skipta máli alla leið þangað. Hann ekki að segja, ef þú verður pirraður einn daginn og lætur út eitthvað vitleysu, að þá verður bara dæmdur á himnum. Hann ekki að segja það. Hann að segja, varið ykkur, gætið að því, hvað í hjartan ykkar, hvað það sem fyllir hjartað ykkar, því að þaðan mælir munnurinn. Og ef hann næri ekki að mæla fram þá hluti sem að þarf að mæla í kærleiksflæðinu, þá mun hann tala í gegn því og það mun koma niður á þínu lífi og þér. Jafnvel þannig að lokum áttu ekki einu svona eilíft líf, ekki þið, hinir. Nei, byrju, ég ætla að sýna ykkur fram á eftir að það skiptir máli, þeir sem ófrelsaðir í dag, sem ekki er lífi í Guði, skiptir máli hvernig þeir tala. Skiptir máli hvernig þú talar, skiptir máli hvernig ég tala. Krakkar, þegar við erum búin núna hérna í dag, þá bara förum við öll heim og sem bara, nú ætlum ég bara að athuga hvernig ég tala. Og ég ætla bara að skoða. Og það þýðir ekkert að buna út þessi bullinu og segja ég er bara svona. Nei, leiðu bullar eitthvað, stoppa, á hverju ég að segja þetta? Á hverju ég að segja að Guð gerir aldrei neitt fyrir mig? Á hverju ég alltaf að segja ég er svo vondur að Guð getur ekki gert neitt fyrir mig? Á hverju ég að segja það? Á hverju ég að segja ég næ aldrei að verða svona alvöru kristi, ég er alltaf svona aumingi. Á hverju að segja það? Það getur vel verið að þú verður að hirta heima hjá þér. Þú verður aldrei neitt úr þér. Hættu þessu bulli. Þú fer ekkert í háskóla. Þú bara ferð á sjóinn og verður eins og maður. Ekkert að þið að fara á sjóinn. En ef þú fer á sjóinn að þú trúir því og getur ekki gert neitt annað, þá er eitthvað að. Guð skapar með orðum. Ég ætla að gefa ykkur nokkuð versi sem segi og þið munu sjá þegar við tökum þau öll saman hvað það er sem Guð er að meina með þessum versum eða Jesús er að meina þegar hann er að tala þetta. Hlustið á þetta. Orðskviðn í 4. kafli. Son minn, gef gaum að ræðu minni, hneig eyra þitt að orðum mínum. Látu eigi víkja frá augum þínum, varðveit þau innst í hjartanu þínu, af gnægð hjartans mælir munurinn. Því að þau eru líf þeirra, er öðlast þau, og lækning fyrir allan líkama þeirra. Varðveit hjartað þitt framar öllu öðru, því að þar eru upp sprettur lífsins. Hver er uppsprettan í þínu eigin lífi? Hún er í þínu eigin hjarta. Þú ferði þann brunn sem þú ert búin að fylla hjartað þetta af og frá þeim brunni mælir þú orðin sem þú talar á hverjum degi. Hugsaðu nú, þú hætti ekki að svara, hugsaðu, hvernig tala ég dagstaglega? Og af hverju skiptir það yfirleitt einhverju máli hvernig ég tala? Er ég að tala líf inn í mig, inn í fjölskylduna mína, inn í umhverfið mitt, vinnustaðið minn, börnin mín? Er ég að tala líf eða er ég að tala dauða? Skiptir öllu máli. Og þá verður að spyrja, ef þú talar ekki líf, heldur frekar dauða, eða þér finnst það kannski bara svona hlutlaus, sjáðu. Þetta er nú bara svona, veist. Þetta er nú bara lífið. Það sökkar. Og svo bara tala þú í ljósi þess. Og ef þú ert þannig, og það er heimstaðastattur eða stödd, þá skaltu stoppa og segja, betur, á hverju er þetta brunnurinn minn? Á hverju er þetta gnægð hjarta míns? Á hverju er ég fullur eða full af þessu dóti? Geti ekki skipta Þú getur náttúrulega skipta Þú getur tekið út dótið sem er og sett inn nýja gnægð. Þess vegna segir Biblía hér,
varðveið það, fylltu það orði, fylltu hjartað þetta af þig, geymdu þau innst inn í hjartað þínu, varðveið það, þau eru líf og hvað? Lækning. Þau eru lækning. Þau eru lækning fyrir andan þinn, þau eru lækning fyrir sálina, þau eru lækning fyrir líkamann þinn, þau eru lækning fyrir lífið þitt. Hlustu á þetta, Jesús segir í Markus 4, munið til dæmisögunni í Markus 4 sáðkornið og sáðmanninn sem fór út að sá. Munið það. Og sumt féll hérna og sumt féll þarna og sumt bara góðan ávöxt og sumt lítinn og sumt undrafaldur og svo. Hvað sagði Jesús við strákarna þegar þeir skildu ekki söguna? Munið? Þeir komu, hvað þýðir þetta, Jesús? Þeir bara alveg blankó. Og Jesús segir, skiljið þetta ekki? Nei, við erum bara sjómenn. Og hann segir, ef þið skiljið ekki þessa dæmisögu, þá bara skiljið ekki neitt af því sem ég er að segja. Pælið því. Þegar ef ég hefði verið hann í hópnum og ég hefði heyrt, reynst hvað ég ná að skilja þetta. Annars verð ég bara týndur í þessu sem þetta er. Þetta sem hann var að kenna okkur núna skiptir öllu máli fyrir lífið. Fyrst hann segir, ef þið skiljið þetta ekki, þá skiljið þér ekkert. Og hvað var hann að tala um? Hann var að tala um gnægð hjartans sem þú sáir orðinu þín inn í og mælir svo út af munni. Uppskeran var 100-föld hjá þeim sem fylltu hjarta sitt af réttum ávexti. Af gnægð hjartans svo þeir gátu talað lífið. Og hlustið á hérna. Á eftir þessu, hann hélt áfram að kenna þeim, svo segir hann, þannig Guðsríkið. Réttu upp hönd svo vita hvernig Guðsríkið Ok. Þannig Guðsríkið. Og það er ekki minni maður heldur en Jesús sjálfur sem sagði þetta. Guðsríkið þannig að það er bara alveg eins og maður sáir sæði í jörð. Hann er búinn að segja áður, sáðkornið þetta sæði er orðið. Orðið hans, hið talað orð, hvað sem þú tekur í munn og setur hún í hjartað, hvað sem þú lest, hvað sem þú hlustar og setur hún í. Þessi maður sem sáir sæði í jörð, og ég var mikið í sveit í gamla daga, ég var Polly, og það ofsalega gaf hann í sveitinni. Já. Hvað gerir bóndinn þegar hann búinn að sá sæði í jörð? Við bjögum til svona, það var kallað flag og stykki og svona, allir þessi nöfniður tún sem var að rækt upp. Hvað gerir bóndinn þegar hann búinn? Hann sefur síðan, vakir nætur og daga, en sæðið grær og vex og hann veit ekkert með hvaða hætti. Þegar þú fyllir orð Guðs, eða hjarta þitt og orði Guðs og lífi, ég er ekki bara að tala um það að þú fyllir það bara af Guðsorð og sett stöðulega vitna í Guðsorð, þó að það sé gott, heilbrigt og vissulega það sem við þurfum. Þá er ég líka bara að tala um hvað þú temur þér að tala. Hvernig þú temur þér að tala líf en ekki dauða. Og þetta verður gnægð hjarta þíns og þetta mun eftir þegar ég var að tala um þetta er bara eins og svampurinn. Ef þú setur vatn í hann, ítir á hann, þá kemur vatni út. Ef þú setur ekkert í hann, þá er hann bara þurr. Ef þú setur kók, þá kemur ekki mjólk, það kemur kók. Það sem og þetta er nákvæmlega með okkar líf, þegar við erum búin að fylla hjarta okkar ákvörnu og einhver nuggast utan í okkar líf. Hei! Þú veist, hvað var þá í mínu hjarta? Þú veist, hvaða sull kom út úr mínu svampi? Þú veist, hei, mörk. Þú veist, og svo bara höfum við, og þá er eitthvað að hjá mér. Ég er ekki að tala, takk eftir. Ég er ekki að tala um það sé þá bara alveg sama hvað Inga segir að gera um mig. Hún verður eiga það við sig. En ég stjórna því
hvernig ég bregst við því. Engin annar. Þetta allt henni að kenna. Nei, þetta ekki henni að kenna hvernig ég bregst við. Já, hefði hún ekki gert þetta, þá hefði ég aldrei sagt þetta. Ok. Hvernig veistu það? Ég veit það bara. En ef að Sibbaði sagt það, þá ég kannski, nei, þetta bara sull sem í hjartanum mér. Og það sullast út þegar ítt á það. Gnægð hjartan skiptir okkur alveg óbóðslegu máli. Hvað það sem við tölum. Og við þurfum að temja okkur hið góða, fagra og fullkomna. Við þurfum að temja okkur lífið. Við þurfum að temja okkur kærleikan. Þannig að það ekki nóg að segja bara, já, ég elska Jesú og æslega kúl og svo erum við alveg sem ég veit ekki hvað það er fyrir utan. Við þurfum að leyfa honum að höndla hjart okkar. Leyfa honum að höndla hjart okkar. Ok? Og takt eftir, mund eftir. Ég ekki að segja þetta. Þess að byrjaði ég að segja, hugsa ykkur þetta sem hluta bara á lögmáli lífsins. Þetta ekki Guð, þú verður að tala svona, annars kemstu aldrei. Nei, það snýst ekkert það. Leið hann skapaði í kærleika sínum, þá bjó hann til þetta afl sem orðin eru og hann bjó til sköpunarmátt orðana og hann setti það lögmál í virkni. Þú og ég erum bara hluti af þessu lífi. Ef við ætlum að taka þátt í kærleikaslífinu, þá verðum við að temja okkur það. Ef við ætlum ekki að vera að vesenast og klúðra okkar eigin lífi stöðulega, þá þýðir ekkert að benda okkur. Guð, þú hérna ert ekkert að hjálpa mér hérna, maður. Svo ég búin að gefa þér allt sem þú þarft, Halldór. Ég meira sem búin að deyja fyrir þig. Þú þarf bara að koma og byrja að lifa í þessu. Og hvað gerist þá? Sjáu hver Jesús lofar hérna eftir að bóndinn búin að sá sæðinu og hann veit ekki hvernig það grær, hann bara sefur og hvílist. Sjálfkrafa ber jörðin ávöxt. Sjálfkrafa. Þetta hluti af lögmáli lífsins. Bóndi þarf ekki að velta því fyrir sér. Er þetta að vaksa, er þetta að spretta? Þú veist, klukkan 3 að vakna hann bara í svita kófi, skildi verið eitthvað að spretta út í stykkjunni sem ég var að setja. Svo fyrir hann og grefur upp sáðkotun. Þetta bara ekkert steindautt, það ekkert að gera. Það algjör panik vegna þess að það engin ávöxtur. Ímyndaðu að þú verður að rækta gulrætur út í bakarið hjá þér. Þú veist, pínu lítil gulrótafræs, þetta svona er rosalega fín. Og svo rótar þeim upp á hverju nóttu af því þú hefur áhyggjur að þau skuldi vaksa. Þú drepur þau á lokum. Farð enga gulrætur. Vegna hvers? Vegna þess að þú þarft ekki að vita hvernig þetta gerist. Þetta bara gerist. Þess vegna held ég þetta sé lögmál í kærleika Guðs. Orðin þín í hjartaninu búa til hluti sem þú þarft ekki að skilja hvernig gerist. Ef þú skilur þá segir okkur það, en ef þú þarft þess ekki. Og hvað gerist? Sjálfkrafa ber jörðin ávöxt, fyrst stráið, þá axið, síðan fullvaxið hveiti á axinu og þegar ávöxturinn er fullþroska, lætur hann hver, bóndinn sem sáði sæðinu, bera út sigðina því uppskeran er komin. Viltu uppskera í lífið þitt? Ég lofa þér því, ef við tækjum núna skoðanakönnun, stuttaskoðanakönnun, þá myndi ég, ef við gefum ykkur bara 2 atriði sem þið að treysta fyrir í lífi ykkar sem uppskeru, þá myndi ég helst til að, ég er með 10 viðbót, ég er með 20 viðbót, við erum öll með hluti sem við erum að treysta fyrir að spretti fram í okkar lífi. Hvort sem fyrir okkar eigið líf, lækning, lausn, innri lækning, líkamleg lækning, hvort það er fyrir börnin okkar, hjónabandi okkar, fjármálun okkar, það breytir engu hvað það er sem við erum að treysta fyrir. Við erum öll að treysta fyrir uppskeru. Jesús, meistarinn sjálfur, segir, ef að þú tekur orðið og gætir að hvað þú varviti hjartað þitt, þú gætir að hvað það er sem er gnæð hjartað þins og talar í samræmi við það, þá þarf þú ekki af áhyggjur, þetta ber ávöxt einn daginn fyrir þig. Orðið sem að, ég hef smá tími viðbútt, orðið sem að Stefán myndist á var stýrið.
Og hvað segir það okkur í saman? Þú veist, þetta stórt skip, stýrið aftan á bara lítið. Þú veist, við erum ekki að tala stýri hjólið. Við erum að tala stýrið aftan á skipinu sem að færi svona til hægri vinstri eftir hvert þú vilt beygja. Og þegar það hreyfist, þá beygir skipið. Pínulítið stýri og stórt skip. Og þannig tungan okkar, segir Biblían, hún stýrir skipin okkar. Og hvert skipið? Það þú. Svo hvert viltu fara? Hvar viltu ná höfn? Hugsaðu þetta. Hvert vil ég fara í lífinu? Hvar vil ég ná höfn? Allir hafa svar inn í sínum hjarta. Allir. Við erum allir með þrá. Allir með þrá ákveðnu höfn sem við viljum fara í. Stýrið þitt annarkvort að fara með þig þangað eða fjarri það. Þetta hlusta mig. Stýrið þitt, tungan þín, annarkvort að leiða þig þangað eða fjarlægja þig höfnina. Og enginn stýrir stýrinu þínu nema þú. Ég nenni ekki að standa í svoleiðis. Ég eitthvað annars ábyrgur. Nei. Það bara lífið búið að vera vont við mig. Það kann að vera, elsku vinur, lífið hafi verið vont við þig. Það kann að vera að neikvæðinni, særindi og eymsli, það kann að vera hlutir í þínu lífi hafi gert að verkum að þú tamið þér neikvæð lífsviðhorf. Það kann alveg að vera. Og við ætlum ekki að gera lítið úr því. Og þetta gengur heldur ekki út af það að þeim ég aldrei segja neitt sem að. Já, ég var nú misnotuð. Það má segja. Það snýst ekki það, ég vil ekki heyra neitt, að mér má aldrei segja neitt neikvætt. Við erum ekki að tala það. Við erum að tala það hvað þú gerir við það sem að Hvernig bregstu við, hvað hugafar hefuru, hvernig tekuru á því. Held að Sibba hafi bara verið að tala daginn þegar þeir fóru njósnararnir inn í Kanansland og sáu risa. Var vitnisburður ekki alveg eins? Já, fyrst, vitnisburður var alveg eins að þýlitunum til, þeir sáu allir risa. Þeir kom ekki þessi tveir sem þessi hressu bröttu og sögðu, einhver risa rannamaður. Nei, þeir sáu risana alveg eins og hinnir. En hvað þeir sögðu svo skipti öllu máli. Meðan stærri hópurinn gugnaði og þorði ekki og sagði, ekki séns af henni á þessu. Þá var þeir að stýra taka þá burt frá það sem þeir vildu fara. Hinir sagði, þeir eru rosalegir sko. En við tökum þá. Hugafarið, afstæðan. Hvert hjartað þitt? Og að lokum bara smávegis úr Rómarabréfinu. Til að sýna ykkur, sko málið það, svo þessi versaðan sem ég var að segja með Jesús var að segja, þú veist að þið fáið dóma eftir degi fyrir orðin ykkur og svo leiðis, þið verið dæmi ykkur eftir degi. Ekki taka svona vers, eða sjáu svona vers og láta bara einhverja túlkun ráða því hvað þetta þýðir í ykkar hjarta. Takið svona vers og bara hvaða vers sem þess vegna og látið ritninguna túlka ritninguna. Það sem ég búin að vera að gera núna og ég ætla að taka 2 versi viðbót eða 2 ritningastæði viðbót til að sýna ykkur að þetta snýst ekki bara eitthvað eitt aðskilið vers heldur öll Biblían full af versum það hvernig við má nota tungun okkar og þú raðar saman í skilning það hvað boðskapur ritningarinnar þá tungun okkar. Ok? Hlustið á þetta. Rómarabréfið 10. Ég held að Rómarabréfið sé í Biblíunni hjá mér líka. Það reyna. Hafi orð Jesú í huga sem ég las úr Matteus áðan. Frá versi 4. Kristur endalok lögmálsins, svo að nú réttlæti sér hver sá sem trúir.
Hvað var það sem að þeir allir réttlætast af farisearnir? Af verkunum, af lögmálunum. Nú réttlætist hver sá sem trúir. Því að Móse ritar réttlæti sem lögmáli veitir. Sá maður sem breytir eftir lögmálunum mun lifa eftir því. Lifa fyrir það. En réttlæti af trúni mælir þannig. Réttlæti af trúni talar þannig. Hlustiði. Það talar þannig. Segð þú ekki í hjarta þínu, að gnæð hjartans, hver mun fara upp í himinin, það að segja, að sækja Krist ofan, eða hver mun stíga niður undir djúpin, það til að sækja Krist upp frá dauðum. Hvað segir það svo? Hvað? Hvað segir? Þarna endalaust verið að tala að tala. Þú talar réttlæti. Hvað talar réttlætið svo? Nálægt þér orðið í munni þínum og í hjarta þínu. Gnæð hjartans, munnurinn mælir það. Það orð trúarinnar sem við predikum. Ef þú játar, ef þú talar með munni þínum, Jesús drottinn og trúir í hjarta þínu að Guð hafi uppvækið hann dauðum, muntu hólpin verða. Með hjartanu trúa til réttlætis, en með munninum játað. Þetta ekki það sem Jesús var að reyna að segja þeim? Orðin ykkar munu skipta máli á efsta degi. Þú talar lífið inn í þig. Þú talar réttlætið inn í þig. Þú talar hver þú ert í Kristi. Þú talar hvað þú átt í Kristi. Þú talar hjálpræðin þess. Það það sem ámunir þér ávöxtun og uppstýrun alla leið í eilíðina. Að lokum. Í Rómarbréfinu 12. kafla talað og meiri sér það myndi Sibba á rétt áðan að taka háttaskiptum með endurnýjingu hugarfarsins. Hlusti nú vel á. Hlusti á. Sjá hvað Guð gerir. Þetta orð að taka háttaskiptum, þessi umbreyting sama orðið og notaður yfir því þegar grasormur breytist í fiðrildi. Nákvæmlega sama orðið. Næst elsta barnabarnið mitt, Sahara Rós, var að gifta sig daginn. Hún var svona, og svona náttúrubarn. Ég hef kannski sagt, hefur kannski heyrt að þegar krakkarnir voru allir út að leika sig með nágrannunum í boltaleiki og svoleiðis, þá sat hún ein svona í skógajaðrinum út í Bandaríkjunum og horfði á grasorma. Tók blóm, hlóð litlu steinhrúgu. Þú veist, hún lifði bara í þessu. Einn daginn kemur hún með púpu. Grasorm sem på vafinn orðin í silki púpu. Svona lítil kúla og komið þetta hún í glerkrukku. Amen. Þetta verður örugglega fiðrildi einn daginn. Sást þetta gæti orðið fiðrildi? Nei, hún vissi bara þegar búið að segja henni það. Þetta var bara ormur, þeir reyndar mjög fallegir á litinu þegar það séð á, grænir og svartir, svona með fullt af fótum. Það ekki allir grasmaðkar sem breytast í svona fiðrildi. Það ekki allir grasmaðkar sem að fara inn í silki hjúp. En þessi umbreyting á lífinu sem Páll segir í Rómarbréfinu að taka háttaskiptum og breytast sama orðið og að fara inn í silki, sama umbreytingaferlið. Grasmaðkurinn vefur sig inn í eigin silkiþráð og verður svona kúla. Þar á breytingi sér stað og einn daginn kemur fiðrildi svo fallegt í alls konar litum. Hlustið. Silkið þeirra kemur munnunum á þeim. Í neðri vörunni silki. Þeir vefja þetta út úr eigin munni. Það gerum við líka. Það gerum við líka. Halldór.
Held ég að við fengið 3 nýjar opinberun. Ég vissi ekki hvert ég var að fara. Mér finnst þetta svo magnað. Vitið hvernig ég sé að vilja Guðs að ná fram að ganga í lífi fólks? Það breytist. Það mýkist. Það koma þessir ávextir andan sem kærleiki, gleði, fríður, langlindi, gærska, góðvild, trúmennska, hógværð og bindindi. Þetta eru bara ávextir af breytingu sem að Guð gerir í líf okkar. Þegar við förum að tala orð hans inn í kringumstæður okkar. Þvílíkt orð. En óvinurinn vill líka taka þetta orð úr hjartaðinu. Það nefnilega svo fyndið hvernig það er. Þú veist, þessi tálbita satans þegar við móðgumst eða við drögum okkur tilbaka. Og hann reynir eins og hann getur. Hann reynir að hafa áhrif á okkur og munu. Þú veist, hann kemur, þú veist, eins og ljón tala reikningin En við þurfum að muna það hann bara tannlaus. Hann tannlaus ljón. Það eina sem hann getur gert að hafa áhrif á okkur. Og við þurfum að fara að hætta að falla fyrir þessum sömu tilboðum. Og við sem kirkja þurfum að fara að skapa það sem að Guð hefur sett í okkur. Ég veit ekki hversu oft ég hef lesið hennar reikningastaf með munninu játa til hjálpræðis. Hvað að frétta með það sem að Guð hefur sett í okkur var þetta að tala það út? En samt einhvern veginn, og við höfum tilhneigingu til þess og ég vil ekki fara skömm á neitt því ég alveg eins. Vinir, við þurfum að fara að tala líf. Við þurfum að fara að tala þá blessun og þá framtíð sem að Guð hefur fyrir okkur. Og fyrir okkur, fyrir kirkjuna, fyrir Guðsríkið, fyrir fjölskyldu okkar, fyrir börnin okkar. Það aðkallandi að við gerum það. Má ég heyra með? Þannig í dag þá ætlum við að byrja. Þannig mér langar til að biðja okkur bara að rísa á fætur.